Halo teman-teman, kembali lagi di Terujukan Pasti Gacor. Oke, langsung aja. Eh, Sebelumnya teman-teman sehat-sehat saja kan? Oke ya, semoga terujukannya juga sehat. Biar kita terhibur dengan kicauan burung terujukan. Oke, langsung aja. eh, Terujukan Pasti Gacor mau membahas tentang cara menjinakkan burung terucukan. Oke ya, burung terucukan sendiri itu sejatinya itu mudah beradaptasi ya, paling gampang untuk beradaptasi, nggak mudah stres ya, karena kalau kita bisa merawatnya dengan baik ya. Nah, ini kendalanya itu giras. Oke ya, kali ini mau membahas tentang menjinakkan biar tidak giras gelabakan. Oke ya, langsung aja saya merangkum ada tiga ya, ada tiga cara. Itu berdasarkan pengalaman saya. Langsung aja. Yang pertama itu apa ya, terapi lapar. Terapi lapar sendiri bisa dilakukan dengan tidak memberi makan burung terucukan ya, tidak memberi makan pagi hari. Nah, ntar siangnya baru dikasih makan. Caranya gimana? Pakai tangan teman-teman, kasih makan pakai tangan. Kalau nggak mau makan, sorenya aja, ditunggu 1 jam dulu. Ntar kalau udah 1 jam nggak mau makan, tunggu 1 jam lagi, tunggu 1 jam lagi, dan seterusnya sampai mau makan ya. Tapi kalau sampai sore nggak mau makan ya, kasihkan aja, nunggu hari berikutnya. Oh iya, terapi lapar ini jangan dilakukan kalau beli ombyokan langsung ya. Kalau beli ombyokan langsung, ntar bisa mati malah burungnya. Jadi kalau udah dipelihara sekitar 1 minggu ya, jangan langsung di terapi lapar kalau dari burung ombyokan. Nah gitu aja. Terus yang kedua ya, yang kedua itu terapi mandi. Nah, terapi mandi itu ada banyak. Yang pertama mandi semprot sampai basah kuyup ya, sampai burung terucukannya itu gemetaran. Nah, itu. Terus yang kedua mandinya dipegang tangan ya, disemprot pegang tangan. Kalau nggak disemprot ya dipegang tangan sambil dicelupkan ya, dicelupkan air. Nah gitu. Terus yang ketiga, cara mandi yang ketiga, mandi malam ya. Nah mandinya itu 2 kali, pagi sama malam. Malamnya sama ya caranya ya, mau dicelupkan, dipegang celupkan, atau disemprot basah kuyup sampai gemetar. Nah itu ya. Terus, nah ini yang paling utama ya. Yang paling utama itu kita memindah-mindahkan atau menaruh tempat ya. Nah, menaruh tempatnya itu didekatkan dengan manusia. Nah, itu dia awal-awalnya itu gelabakan. Lama-lama nggak gelabakan karena sudah terbiasa ya. Nggak cuma didekatkan manusia, sering-sering dipindah tempatkan. Semisal di depan rumah, di belakang rumah, pindah lagi samping rumah, dalam rumah ya, didekatkan dengan manusia atau didekatkan dengan pemiliknya ya. Kalau pemiliknya mau makan di dalam rumah, taruh depan sambil makan gitu ya. Nah gitu ya, mungkin cepat ya, paling tidak
1 mingguan udah jinak ya, 1 minggu ya. Ya gitu aja ya, semoga berhasil ya kalau mencoba tip ini. Kalau kurang jelas, ada pertanyaan, silahkan komen di bawah. Oke, saya tunggu. Ntar saya bikinkan video lagi. Oke, segini aja ya video dari terujukan pasti gacor. Semoga bermanfaat. Jumpa lagi di video selanjutnya. Bye bye.